2013 Ocean Marina Pattaya Boat Show has turned out to be a roaring success. We're extremely happy with the turnout, we're extremely happy with the level of exhibitors and the variety of exhibitors. Ocean Marina Pattaya Boat Show set out to target the Bangkok market. We wanted to entice those that live in Bangkok, the Thai market, into boating, and we're very happy with the results. Our Ocean Marina Pattaya Boat Show is a very interactive boat show where people can try out boats, people can hop on a Hobie Cat, hop on a paddleboard. We've got Harley Davidsons this year that people can have a try out, and we've even got a Lamborghini you can take for a test drive. The variety of exhibitors this year is amazing. We've had a lot of press coming down to the boat show this year, and it shows the level of excitement that we've tempted people with. Lots of Bangkok press have come down. Over the last few months we've had an incredible amount of reporting both in the mainstream media and in specialised magazines. Magazines such as not only the boating magazines like A Boat magazine and SEA Yachting, but we've also had coverage in car magazines primarily targeted at that Bangkok market. We've also had a lot of help from the Tourism Authority of Thailand. TAT came in and sponsored us through their elite card, and we had a cocktail party with networking on the Friday night, which was hugely successful. We had members come down from Bangkok to join the event, and everyone had a great night out. And we can't do it without sponsors like TAT. This is our second year to be at the boat show. The boat show has expanded much since last year. It has been much better marketed and much better attended this year, so we're very grateful to Ocean Group for that. We've already discussed booking for the next year's show because we're very happy with the results from this year. And we welcome anybody to come to the stand and learn about our products. ก็ดีครับภาพรวมก็มีเทสต์ไดรฟ์เรื่อยๆมีลูกค้า prospect นะครับแล้วก็รวมถึงเรือก็ตรงทาร์เก็ตเลยเพราะมันเป็นโบทโชว์อยู่แล้วก็เราได้ prospect ค่อนข้างดีมากครับก็สำหรับปีหน้าพฤศจิกายนนะครับ2014ก็ยังไงเราได้ร่วมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพราะว่าฟีดแบ็กกลับมาก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีมากนะครับแล้วก็ทางโอเชียนก็ได้ให้ที่ดิสเพลย์เราได้เหมาะสมกับสินค้าระดับนี้ที่เราพามานะครับก็ยังไงเจอกันปีหน้าแน่นอนครับ So I'm very excited. This is our second year that we exhibit at the boat show. We were last year here. And generally the organizing and the marketing of the boat show has been fantastic, and we're seeing it with the visitors we are receiving here. Everyone seems very excited and very good positive feedback we are getting. And we also have a lot of customers that is very impressed with the kind of products that we offer to them. So in general I think it is a very good boat show, and I look very forward to next year's show. This is our second year participating at the Ocean Marina Boat Show. Overall this year we have seen a significant increase in the number of visitors, and we have getting very serious inquiries. Apart from just the yachts that's on display here at the marina this year, we have also a lot of activities for people to enjoy, participate in. We have the good increase for the motorbikes, for very luxurious cars and other activities. For us, Ocean Marina has been a very important feature in expanding our company, and we can see that we are growing along with them. Looking forward to seeing you next year. ปีนี้เป็นครั้งแรกที่บริษัทแคนที่ได้มาร่วมงานโอเชียนมารีนาโบ๊ทโชว์ก็รู้สึกก็เป็นที่ได้ตอบรับดีจากลูกค้าที่มาเยือนนะครับก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็มั่นใจคงต้องมาแน่นอนครับก็เพราะปีนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีอยู่แล้วก็ปีหน้าก็จะมีเรือมากกว่านี้คิดว่ามีอย่างน้อยก็คง6-8 ลำแล้วก็มีทุกขนาดให้เลือกชมเพราะปีนี้เป็นปีแรกที่ผมได้เริ่มมาทำแคลนชี่ประเทศไทยนะครับก็เอาจริงเอาจังมาลองเยี่ยมมาลองชมมาลองใช้เทสได้นะครับสวัสดีครับทุกท่านผมมันเฟร็ดพลังภาพคุณนะครับผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Prestige Motorcar ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของรถยนต์ยี่ห้อจากัวและ Land Rover ประเทศไทยนะครับก็รู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ปีนี้
เราได้มาร่วมในงานพัทยาโบ๊ทโชว์ 2013 ที่โอเชียนมารีนาทางบริษัทของเรานั้นก็มาปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็รู้สึกประทับใจในสถานที่จัดงานนะฮะแล้วก็จำนวนผู้ชมที่เข้ามาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับทางบริษัท Prestige ประเทศไทยเองเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะกลับมาร่วมกับงานพัทยาโบ๊ทโชว์ที่โอเชียนมารีนาอีกนะครับ Hi, my name is Oscar. For company name is HAR Company Limited, and we handling for Yamaha Marine engine for pleasure and high-speed commercial distributor for Thailand. I think this is good for second year, and I hope maybe we can have many visitor for more than last year, of course. Huh? Yeah. We're quite happy for this year. So we expect maybe good for next year too. Yeah, we do. Yeah. So we always like send the invitation for our customer and the potential customer and any related people. So that's why you can expect to the many customer from us too. Yeah. ครับHarley Davidson of Bangkok Thailand นะครับมีรถของ Harley Davidson เอามาโชว์ทั้งหมดคือ11โมเดลนะครับจริงๆของ Harley of Bangkok Thailand เนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานที่นี่นะครับแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมนะรู้สึกอบอุ่นนะแล้วก็ประทับใจนะแล้วปีหน้าก็ Harley ก็จะกลับมาร่วมอีกครั้งนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าที่เข้ามาร่วมงานครั้งนี้ครับผมครับของ Airstream Thailand นะครับก็เป็นครั้งแรกที่เราได้นำสินค้าเข้ามาร่วมโชว์ในงาน Ocean Marina Boat Show ในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นงานที่รวบรวมหรือดึงดูดลูกค้าในกลุ่มคนที่เล่นเรือนะฮะแล้วก็พวกของสินค้าที่เป็น Luxury Brand ต่างๆโดยเฉพาะรถยนต์นะฮะแล้วก็มีทั้งอสังหาริมทรัพย์ต่างๆข้างมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม A บวกนะครับถือว่าการตอบรับที่เราได้เข้าร่วมในครั้งนี้ก็ถือว่าได้ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะฮะเพราะเป็นครั้งแรกของเรา Okay, Simpson Marine is the most experienced yacht broker in Asia. This is the second Pattaya boat show, and it's the second time Simpson Marine is participating in this boat show. So we really feel the difference compared to last year when it was the beginning of the show. Now we have more boats displayed in the water. We've been quite happy with the amount of visitors that came to the boat, and especially also the interest that we have seen from residents of Bangkok, but as well residents of Pattaya. So a very diverse crowd. Yes, well, I'm telling everyone here, please come next year to the boat show. I'm sure you will have a lot of choice, and this is a lot of boats to look at. So we all wait for you here in Ocean Marina. Hi, my name is Erica Ernest, and I am the fashion designer behind the Zuka Brown design brand. The boat show is fantastic opportunity for all the luxury brands, and especially to meet a lot of people from the lifestyle community to bring luxury products, and it's very nice to be here this year. For the upcoming year, I really willing to be here again to present a very nice show, and I hope the weather it helps again next year for us, and everybody, more people from Pattaya, from Bangkok or from international come as well, because it's a great show, and don't miss it out. Ocean Marina Pattaya Boat Show 2014 is already on the drawing boards, and we're already implementing some ideas that we've taken from exhibitors this year and the public. We're looking at expanding it to a 4-day exhibition instead of a 3-day, and we've also got some new areas where we're targeting. We're targeting the fishing guys, the diving guys, and we're trying to make 2014 bigger than 2013. We did it last year. We've done it again this year by making 2013 a lot better than last year, and we're going to improve again. We're just a fine-tuning because we're really seeing the Bangkok market coming down and loving this boat show.
and I think 2014 is going to be even bigger and better.